Wiyaḍ wakini, wiyaḍ aṭas i yeqqaren, nniɣ-t-id la dernière fois. Aṭas i yeqqaren ilaq ad d-tuɣal la JSK-nni n zik. Mais diɣenni, ilaq ad d-yuɣal le public-nni-ines n zik. Ay axaṭer tura ma yella la JSK n zik tetturar mliḥ, tettuqam, txeddem, parce que tesɛa un public formidable, diɣenni ur d-yettruḥ ara ad yettneɛɛil tiyemmatin n les joueurs neɣ les responsables neɣ quoi que ce soit. Ilaq ad yuɣal le public-nni n zik respectueux, ad truḥeḍ ɣer lestad d tawacult, ad truḥeḍ akken d atmaten, d leɛmum, d xwal, ad teddaklem, ad teqqimem deg yiwen umkan, ad tsellem awal lɛali. Ilaq le public-nni ad d-yuɣal diɣenni. Est-ce que ad d-yuɣal? Tura les fumigènes, ayen aql-ak ẓran c'est interdit, mais ad teqqimeḍ akka kečči tura, yiwen ad k-icɛel daki, wayeḍ ad k-icɛel daki, ad tagadeḍ ad terɣeḍ. D waki d ayen, d waki d le public. Mačči le public n la JSK wakini i nessen nekni zik. C'est un public respectueux, ad iruḥ, ad yeqqim, ad yefficṭi, maɛlic ad iɛeggeḍ, annat Imaziɣen. Mais ur nessawaḍ ara ad neɛla s yir awal, aṭeyyaḥ, ayen akk. Sakini, c'est d lɛib, d lɛib d ameqqran. Donc, maca ad d-tuɣal la JSK n zik, ilaq ad d-yuɣal le public n zik. Public n tura iruḥ akken truḥ la JSK. Voilà. D waki kan.